Halleluiah. Halleluiah. Nuam i sa hia guai? Ina khon zong nuam maw? Ina Pasian hehpihna ina eite adin kicing hi. Ina haksatna kim le pam ahi zong ina thu le la tampi piang maw? Ina tuate kawmkal ah thu ahi zong tampi piang hi. Ina zia pacawte nusuante zong cidam a hong tung kik ta. Amen. Inn hong zuan uh hi, inn hong ciah uh hi. Amen. Ina inn hong tung kik. Ina inn hong tung nai lo. Mate pawlpi mi state dang a omte zong a sawt lo hong tung ding uh hi. Amen. Thungetna phawk to lai ni. Ina Topa hoihna pen ei adin a kicing hi. I lawp hia guai? Dena i thuzakte i lawp hia? Ina maikal pen kha khawmpi hi mawk ai ve, venvan maw? Ina kha khawmpi hi, dawi lo hi. Bang hiam cih leh kha i cih pen a kimu theina hi lo mawk hi. Amen. A kimu thei lona hi. Ina i kim i pam ah pen kha om hi, i sungah zong om hi, eite zong om khawm hi hang. Ei zong kha mite hi hang. Bang hiam cih leh i sungah kha om ahih man hi. Amen. Ina ahi zong ina Kha Siangtho om mah bang ina kha nin zong om hi leitungah. Telang maw? Khat veiveite ei tapidawte pen Pasian hong sepsak lele, ahih kei leh Jesu ina zo khin lele ci ina i upna pen um lua zaw hiam aw? Kipawh e. Ina ki-om hi diat thei e. Ina a ngaihsut huai mah, kei le kei zong ka ki-remind zel khat ina. Bang hiam cih leh ei pen khat vei ci i upna pen um, Pasian tawh kalsuan man ta ci ina ki-omsan thei. Ahi hanga pen i galpa pen amah na om mawk lo ahi ve. Aman pen hih tapidawte bangci siasak thei ding ka hiam? Bangci zet thei ding ka hiam? Maw taw, ina hih thu um mite bangci puksak thei ding ka hiam? Bangci leh lungkia ding hiam? Ahih kei leh Job ah mate, Job banga bang haksatna tuaksak leng a Pasian taisan ding hiam? Bang haksatna van gik tuaksak leng hih ina a Pasian phuisam ding hiam ci-a Satan ina hong na ngakngak ahi ve. Ama nasep pen 24 hours, ama nasep pen a full time nasep pen tua hi lian mawk. Tua hi ciah ei tapidawte ina upna pen i khauh pai mahmah kul hi. Amen. Ina Kha Siangtho mah tawh i kalsuan kul hi. Kha mah tawh i kalsuan kul. Bang hiam cih leh amah pen sun le zana bangci ka puksak thei diam ci-a a idea a na tho den kei, a na saim den kei ina. En pen khatvei ciangin i upna pen bangci dia i kha khawmpi hong nai cianga lawp kei ding cih ciang hi lo hi. Amen. A tawntunga nisima pen kha gal a kido den hi. A taktakin maw guai, kha gal i do ngei kei leh, a kei leh na do ngei kei leh pen khatvei kisit pah kik in ci-in ah kei bangin ah hong dong nuam ing. Amen. Bang hiam cih leh gal kido cih tawh kisai pen tel dih hiang. Ei Kawlgam pana te in ah tu laitak zong i gamah kido uh hi. Bang hangah kido uh hia leh, bang hangah mi kido uh hia? Kipawlkhawm lo cihna hi mai hi. Halleluiah. Kipawlkhawm lo. Kizo nuam, ma nei ve, kizo nuam, khat in khat zo nuam. Tua ciah a zo masasa mate, a su masasa hi mawk ahi ve. Gal kido i cih pen tua hi. Ina lungkim lo hi mawk ahi ve. Ina Satan in ei tapidawte tungah pen Satan pen bang lungkim lo hiam cih leh, Pasian tawh kipawl i hih manin ah, Pasian tawh kipawl i hih manin ah nam khatna amah a lungkim lo khinta. Bang hang hiam cih leh Pasian ni hun khat lai-in ah pen ei Pasian tawh i kipawl man pen Pasian gal hi ve. Ahi a, ina Lai Siangtho kammal a gen mah bang, ahi hangah Pasian lamah i pai ciangah pen Satan gal hi leuleu ve. Tua hi ciangah ei pen gal mah hi ve. Eng Pasian gal i hih loh ding thupi. Amen. Ina i ngaihsut ding leh tuni-a i phawk ding leh i kiphawk ding ci ni, i ki-remind nop thu a pen bang hiam cih leh, kha gal na do ngei kei leh, ahih kei leh kha gal, Satan in hong zet ngei kei leh pen kingaihsun in, kingaihsun ding hiang. Satan i gal khawng hi lo kha hiam? Satan i lawm khawng, a zawl khawng, a good friend, a best friend khawng hi kha hiam? Satan lam, Satan tawh kipawlkhawm leng pen maw, aman hong zet ngei lo hi. Ahi hang zet lo. Ina Pasian thu um lote pen Satan zet ngei lo hi ve. A zet nang zong om lo. Ahi a, Pasian in pen zet a cih ciangin ah amah i upna hong sit a cihna bek in ah Satan zet dan a tawh hong i zet zong hi lo lai hi maw Pasian in. Tua ciah Pasian in pen mi zet lo. Ama zetna a kammal gen a tuam hi in ah a deihna. Ina hiangah pen Satan in pen mi zet hi. Zetna na tuak ngei kei leh, zetna tuak na kisak kei leh, Satan i gal dona tuak na kisak kei leh pen hoihtakin a kisit pah ding hiang. Kei koi lam om ka hiam? Amen. Satan lamah om ka hih manin ah aman nawngkai sa lo, ahih kei leh aman ah hong do lo hiam, ci i ngaihsut kul hi. Tua pen tapidawte i nuntakna pen Kawlte'n ah pankhin lan ci-in ah, noptaka gualzo den kei ding, in ah cidam den kei ding, cina ngei lo ding, hau den kei ding, tua pen i lunggulhna le a promise hi, a kamciam hi. Amen. Ahi hangin ah kamciam i cih limlim pen a tung nai lote a kikamciam hi. In ah papite bangin a tel ding hi hang. Naupangte ei a kipan kikamciam thei maw, na tua cih leh tua hong leisak ni ei maw, hong leisak ding cih khua en mangngilh ta. Phial mawk a, ahi hang pen amau na mangngilh lo. In ah, tun tung tai lo maw, tua ni tung tai lo maw, ci-a hong phul kik thei uh ei ve maw. Amah tangtung nai lo maw, ci-a amau na lungkim thei lo ei maw. In ah kamciam i cih pen Pasian ei pen hong kamciam hi, aman bel mangngilh lo. Ahi hang a pen a tua i kamciam pen a tangtung nai hi lo, hong kamciam hi phot ahih manin ah tua kamciamna a tangtun ma pen zetna a kituak hi. Tua pen zetna na tuah khak a leh, haksatna na tuah khak a leh, na innkuan sungah, na mimal nuntakna ah, na tapidaw nuntakna ah haksatna tuak na kisak a leh pen, tua pen nang pen Satan i gal hi teh cihna hi zaw hi. Amen. Amen. Satan tawh kipawl lo. Satan hong a za hi mawk ahi ve. In ah Satan hong do cihna hi mawk ahi ve. Tua hi ciangin gal kido i cihte pen a kipawlkhawm lote pen kido hi. A kipawlkhawm mahameihte cih khat om ven maw, naingan yi kampau ah. Mahameihte pen kido lo uh hi. A kipawlkhawm lote a kido. Tua man ei Pasian tawh i kido leh, Pasian tawh i kido leh Satan lam cihna hi a. Ahi hangin ah Satan tawh i kido leh pen ei Pasian lam cihna hi. Amen. A tunga kipan ah Pasian pen Adam le Eva tungtawnin ah Pasian tawh amau a kipawlkhawm hi a. Ahi zongin amau mawhna in ah Pasian tawh mite tawh hong khen ciangin ah mihingte pen Pasian gal hong suak in ah, tua gal hihna pan ah Jesu tungtawn panin ah, tom gen mahmah lang, Jesu tungtawn pan Pasian tawh lawmta hih kikna, Pasian tawh innkuan ngah kik theihna hong pia hi. Tua ahih manin ah Pasian tawh omkhawm tonkhawm ahih manin ah tu laitak pen zetna tapidawte in a tuak den kihi hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah tua zetnate pen i zawh theih nading pen Pasian kammal in ah hong gen khin hi. Halleluiah. Halleluiah. In ah tuate pen tawmkhat kikum ding hi hang. Bang hiam cih leh, tu laitak pen Delhi ahi zongin ah, Zangkong lamah ahi zongin ah, hih Tulsa lamah ahi zong pen kha tawh kisai kha khawmpi a nei ding hi hang. A tua ding a ki-ready hi hang. Amen. A kithawithawi ta hi hang. A kipanpan khin hi lai hi hang. Ahi hangin ah hih hunte ah i ciapteh ding a bang hiam cih leh, kha tawh kisai Pasian lamah na lianpi i sep teh, ahih kei leh i sep ding teh, ahih kei leh tua i kalsuante pen zetna zong lian tektek ding cih pen i theih ding kitangsam hi. Om hi diat, om mawkmawk tawh hi thei lo hi. Tua ahih manin ah hih kha khawmpi dingin ah i ready theih nadingin ah, ahih kei leh tua i kalsuan laitakin ah zetna pen innkuan sungah ahi zong, na mimal sungah ahi zong, ahih kei leh pawlpi sungah ahi zong, ahih kei leh a huampi in ahi zong pen zetna pen hong om ding hi. Hong om hamtang ding, hong om pelmawh ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian gam kikek ding hi mawk ahih ciangin. Amen. Pasian gam kikek ding ahih ciang pen kua gam toi ding? Satan gam toi ding hi. Tua ahih ciang Satan gam a toi pen amah a lungkim dia leh, amah huang neu tektek ding mawk ahih ciangin, Pasian min thang tektek leh, Pasian min lian tektek leh, Pasian pen pibawl tektek leng pen Satan in ah mun ngah lo tektek ding hi mawk ahi ve. Tua ahih ciang amah lungkim ding maw, lungkim lo ding? Lungkim lo ding hi mawk hi. Tua ahih ciang aman pen a sep theih banga a sem tapidawte, ei piangthak mite, nungzui mite pen hong zet ding hi. Hong nawngkaisak nuam kha ding hi. Natna satna tawh hong piak zong pawlkhat om kha ding hi. Ahi zong tuate pen zetna ahih manin ah Jesu min tawh gualzawh nading Pasian ah vangliatna hong pia khin zo hi. Amen. Amen. In ah kei mahmah zong nungsung teng, tusung teng i ci a, kei leh nungsung teng zetna khat khit khat a tuamtuam tuak toto e. In ah natna satna ahi zong tuak toto. In ah ahi zong Pasian in ah tuate i thungetnate gualzawhna hong pia in ah, tu in ah cidam takin ah mate, in ah lem takin ah Pasian in ah hih ciang hong kalsuanpih hi. Amen. In ah hih zetnate pen hong pai lo ding ci lo zongin ah a kizo thei, zawh theih nadingin ah vangliatna Pasian nang le kei tung pia khin zo hi. Bang hang hiam cih leh ei tawh Pasian omkhawm ahih manin. Amen. In ah tua zetnate khempeuh i zawh theih nadingin ah, in ah Paul in ah Efesa Lai Siangtho sungah hih bangin ah na gen hi. In ah a thu pen bang hiam cih leh Pasian galhiam, galhiam laibu i thei hia leh? Ken la galhiam laibu ci-in Zangkong pan a hong kibawl masa kha pen a galhiam ci-in ah, a hang a lah letnet khawng om lo mate, guitar lim khat ahi a, bang hiam khat ahi ve maw. In ah a bang a deihna mi a tel pak lo kai ve, nidang lai hi in ah. Ahi zong ka ngaihsutsut teh pen galhiam cih pen, Pasian galhiam cih pen Pasian thu na hi. Amen. Ina Pasian thu a thu na hi. Vanzatte hi lo. In tua i galhiam pen, ai kei leh Pasian galvan. Mate, galhiam i cih a lennette maw. Ai kei leh Pasian galvan. Tuate pen Paul in ah Efesa pawlpite kiangah a gen thu hi. Kha Siangtho humopna tawh a gen thu. Tua a gen thu pen Efesa pawlpite a gen ahi a, nang le kei a ding zong tuni in ah hih pen i zat dinga Pasian deihna hi. Amen. Ina tuate tawm khat en suk dih hiang. Ina Efesa lian 6. Ina a nuai-ah i simsuk ciangin ah 13 pan hong simsuk ni inla. Hih sungah bel om kei khan cinah. Tua ahih manin hun haksa hun hong tun ciangin galte hong sukna teng khempeuh nang zo-in a tawpna ah a gualzo na hih theih nadingun Pasian galvan namkim na zang un. Amen. Amen. Ina ahi theih laite na tawmtawm ina khil suksuk pian dih hiang. Hih munah haksat hun hong tun ciangin galte hong sukna teng. Haksat hun pen tun hong tung hi ta hi. Ina tapidawte na i upna hong ki-challenge hi. Hih nisima i upna mahmah, nisima tapidaw i hihna. Mate, a diakdiak ina hih i gam paizia, i gam ki-ukzia, hih America ahi zong a gam dangte gen nai kei ni. America gam mahmah zong tukal sunga thupiang tampi zat hiang maw taw. Ina i kumpi luite khawng a lom a loma hong thong sung khawng lut ngeingai kei uh cih khawng. Ina a mawh hi cia a kilang hi lo napi inah Pasian thu pen deihtaka hong dinpihte pawl, Pasian thu pen deihtaka bangcia hong panpihte pawl ci ni. Lai Siangtho a thup a bulphuh tata makai, gam makai khawng pen tua dana mite na deih bangmah a kaihsuak kaihtohna khawng a maw taw. Ina thong sung khawng lut cite ka lungsim sua bang phawksak hiam cileh Paul uh nuntakna hong phawksak hi. Amen. Ina Paul uh zong pen Pasian mizat hun khat lai-in bel ahih leh i theihsa mah bangin amah pen Pharisee ahih maninah, tapidawte a bawlsia mate, tapidawte a that, tapidawte a ngawngtan ci mai ni. Ina a that hi. Ina zong kha Jesu mahmah in amah hong khel khit takteh Pasian mizat hi inah tua munah amah pen haksatna tapidaw a pian mah pen, tapidaw a pian mah pen Paul inah bangmah thuakna nei lo hi. Amah pen a mi bawlsia hi. Ahi zong tua amah i haksatna bang hun ciang kipan hiam cihleh Pasian a upa kipan, Jesu nung a zuih a kipan a haksatna hong kipan pan hi. I theih dingah. Amen. Ina khat veivei ciang i tapidawte pen tua haksatnate om lo ding hi cia a ngaihsun zong kiom thei. I lunggulhna bel tua mah hi. Ahi zong na tua cih lo hi. Bang hiam cihleh denai gen mah banah Pasian tawh kipawl i hih manin i galpa Satan in pen sun le zan inah Jakob sua gen mah banginah kua ka ne zo ding hiam, kua ka khem zo ding hiam, kua ka lungkiasak zo ding hiam cinah hong en thapai, hong delh thapai ahih maninah, tua ahih maninah zetna tampi a kituak hi. Haksatna tampi a kituak hi. Paul uh mahmah zong hih Lai Siangtho a gelh laitak pen amah thong sungah a om laitak hi. Amen. Ahi hangin ah thupi mahmah ka sak pen thong sung panah a manlang pen inah kong paikhiat theih nadingin thu ngetsak un ci lo hi. A nuai-ah a vekin ah simsuk leng, den ciangin ah simsuk leng mu dih hiang. Inah a manlang pen inah hih thong pan ka paikhiat zawh nading thu ngetpih un ci lo, a suahtak nading ngen lo. Inah haksatnate na kantan zawh nading cih ngen se hi. Amen. Amen. Inah hih pen a lamdang mahmah leh tulai ei tapidawte inah i bat lohna, ahih kei leh tua Jesu i nungzuite hi zia, mate en tawh i hanciam dih a kitangsapna pen hong phawksak hi. In hih hun nunungte ah haksatna hong tun ciangin, haksatna hong tun ciangin cih kammal pen hong tung ding cihna hi. Amen. Hong tung kha leh ci lo hi. Hong tun ciangin hi mawk hi. Inah ka pa nasep hong tun ciangin maw ung, ai, ka nu ci ni. Ka nu zi pai hong tun ciangin maw ung puak ding hi ci naupangten lamen uh hi ve. Hong tung ding a um hi mawk, hong tung ding hi mawk. Tua ciang hong tung ciangin, ciangin cih pen hong piang ding cihna hi. In hih pen a piangpiang ta hi. Haksatna hong tun ciangin cin Paul in a gen pen ei tapidawten ama hun lai mahmah in tangtung a, tu laitak zong tangtung lai hi. Amen. In tuan hih haksatna pen a kiphulphul hi ta hi. Tua haksatnate hong tun ciangin galte hong sukna teng khempeuh nang zo in. Galte hong sukna teng khempeuh. Hih munah a zomah galte in hong suk khak leh a ci a leh ci lo. Galte in hong su thei kha ding hi, na kinging khawl un a ci a ci lo. Bang ci a? Galte hong sukna teng ci mawk hi. Nambat khat na haksatna hong tung ding ti cia pauh kician. Gen khin zo. Amah prophet mah i cia maw? Pasian thu a gen khol ahih cia. Nambat nihna pen tua galte in ah hong suk ciangin, galte in hong do ciangin a ci hi ve. Hih in ah tulaitak i leitung dinmun, ahih kei leh i Kawlgam dinmun hong phawksak mahmah. In ah sun khat hun zan khat hun a zong pen hong hi ziau thei mate, galte hong lut ziau thei, hong puakkham ziau thei, ahih kei leh hong kiman ziau thei, hong kikai ziau thei, Kawlgam bang tulaitak pen galte in. Maw taw, a koi pan hong pai, a bang hun a cih gen, warning zong om lo maw taw. Amau pen anytime hong kikai ziau thei. I nuntakna. In ah hih munah pen galte in ah hong sukna teng khempeuh ci lai ei. Khempeuh. Khempeuh ci ni guai, halleluiah. Khempeuh. Satan i galte hi hong sukna khat le nih a ci a leh, 10 ah nga a ci a leh, bangzah a ci a leh, galte hong sukna khempeuh. Amen. Tua Pasian kammal in ah kei bang thang pia mahmah hi. Amen. A vek a hi mawk hi. In ah Satan i hong sukna, thaltang hong pai nading khempeuh, winpauh khempeuh maw taw. In ah a haksatna khempeuh a vek a, tua khempeuh nang zo in a tawpna a gualzo na hih theih nadingun. Nang zo in ci ei. Tua leh hih munah nan a kul na hi. Amen. Amen. Hih Satan i zetnate pen nan a kul na hi. I nan zawh kei leh bang ci? Lel dih ve. I do kul hi. Amen. Ahi hangin ah ei tapidawte pen i hamphatna pen, tua i tha pen ei pumpi, ei thatang hi lo in ah, ka kha tha tawh. Amen. Ka kha tha tawh a ci Pasian i kha tha tawh a nang zo dih hang. Amen. Amen. In ahi hangin ah tua a kha, Pasian kha pen i pom kul hi, i lak kul hi, tua tawh i nan kul hi. Eima i tha tawh kinang zo lo hi. Ahi hangin ah tuate na zan, tua khempeuh nang zo in a tawpna ah bang ci a leh, gualzo na hih theih nadingun. A mala mala, kei bang khumsa. Lai Siangtho ka sim ciang pen no zong tua ci nuteh. Amen. In ah a mala mala hi in ah, a mal khat ta pen khiatna khauh mahmah, hong vut velvel e. Hih munah tua hun a tun ciangin ci, a tawpna ah gualzo na hih theih nadingun. A tawpna ah gualzo ci hi. Video i et teh, a tung laiteng pen video khempeuh hi mai. A tamzaw mate, yohsin khawi zong. A tung laiteng pen bang ci, mintaten pen lel phot, pawlkhat bang si phot zezen ahi ve maw. Zo lo dih ta kisit, si phot zezen. Tua ciah hing kik hi lai ve maw, pawlkhat bang pen. A tuamtuam om ahi ve maw. In ah, i neu lai bang maw taw, in ah munop kisama hi Bruce Lee cih khawng bang khawng hi Chuck Norris maw taw, hi Oklahoma khawng pan hong pai uh in amau zong. Mintate khawng tampi tak maw. In ah tuate in ah amau lel phot zezen, ahi hang pen a tawpna ciang amau bang ci a leh mintate in ah zo hi mawk hi. In ah Khazih a ding in ah ei tapidaw nuntakna pen a zo, a tawpna a zote i hi. Amen. A kipatna i lelh thupi lo a, a tawpna i zawh ding thupi. Amen. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. In ah a tawpna zo napin, a patna zo napin, a tawpna lamah a lel khawng hi lo ding thupi hi. En ei tha i muan a leh pen lel kha dih hang. Ahi hangin ah tua Khazih tha i muan det kei ding kitangsam hi. Khat veivei ciangin ah haksatna tuamtuamte pen ei theihna ciang tawh mate. Paunak sung bang ci a leh, nangma theihna bang ci a leh, suang ken. Khat vei ciang i theihna kisuang kha in ah, ei theihna lian bek tawh gal kido ahi ve. In ah ei theihna tawh gal do leng Jericho kulhpi pen kicim lo dih. Ahi hang pen amau Pasian i sawlna bangin ah gamta ahih manin ah tua letnet zong ahi beek lo maw taw. In ah tum theih, tum gingte tawh ci ni. In ah a aw uh tawh a sep ciat bang ci a leh gualzawhna ngah hi. Ahi hangin ah a tua Jericho khuapi kicim napi in ah a sawl lo in ah a pai phei, pai phei in Ai khua hi ven maw. Ai khua pen khuano khat, mitsitsa tawh kizo hi lel e. A kituancil ding a cih khat uh pen Pasian i zia ngak zo, ngak lo ahih manin ah bang ci a leh lel maw zo? Lel mawk hi. Tua ahih ciangah pen hih munah a tawpna i zawh theih nading pen kua min suan kul hi a leh Pasian min mah suan kul hi. Amen. I hihnate, tua ciah ei kimangngilh bawl phot in mate, ei kimangngilh bawl phot in, khat vei, khat veivei kei a tawpna, a tawntungah pen ei kimangngilh a Pasian bek mah i bulphuh den ding kitangsam ahih nang phawk hi. Amen. In ah Pasian pen bulphuh den ding hi hang. In tua Pasian i zia le tong tawh i kalsuan a leh tua pen gualzawhna pen a tawpna hong ngah ding cih pen hong kamciamna hong kilangsak hi. Amen. Tin a tawpna gualzo na hih theih nadingun ci ahih teh pen guallel thei cihna hi. Amen. Amen. Pasian min tawh i zawh kei le pen guallel thei cihna. Ahi hangin ah Pasian min tawh i kalsuan le bang ci ding? Gualzo ding cihna hi. Amen. In tua gualzo na hih theih nading un ah bang na hih ding un kitangsam cia leh, galvan bangzah na koih un cia leh, galvan namkim na zang un. Amen. Amen. Galvan namkim na zang un. Hih zong a namkim, namkim ci ding e guai. Namkim, namkim. Dena pen bang cia leh, galte hong sukna khempeuh, keyword maw, in i ciapteh ding, i puak ding, inn lam i ciahpih ding, khempeuh ci ding va leh. Satan zetna khempeuh. Tua ciang hi takah pen bang i zawh theih nading ah bang kim kisam a leh, galvan khat le nih ahi a leh, li le thum ahi a leh, bangzah cia leh, a namkim hi ngiat hi. A namkim i bul ciangin ah bang teng, bangzah kizo ding e, bang percentage bangzah kizo ding? Za ah za a vek a kizo ding hi. Ahi hang tua hihte lakah khat le nih i bang cia, i zuih zawh kei khak leh, ahih kei leh i zat kei khak leh, maw taw, in ah Goliath dan a i taltang khawng vut thei hi. Tua pen Lai Siangtho gen hi. Amen. In tua ahih manin ah a namkim kitangsam hi. Halleluiah. In tua leh tua a namkim i cih bang teng hi a, namkim lakah bangzah pha, bangzah in ah khen hi a leh, Paul in ah nam bangzah hi a leh, nam guk. Halleluiah. Pasian galvan, ahih kei leh Pasian galhiam pen nam bangzah in ah Paul in na khen a leh, nam guk in ah na khen hi. In ah 14na ah simsuk ni. Tua ahih ciangin, nong zui mai uh dia, i simkhawm dia, kei nung zui vua leh aw. Tua ahih ciangin, kawngka gak bangin thutak zang unla, awmdal bulh bangin thuman zang unla, kithawi a khedap bulh bangin lungdamna thu a hilhkhia dingin kiging un. Tua banah dawimangpa hong kapna thaltang kuangte na sukmit theih nadingun lumpuak bangin upna na nei tawntung un. Siklukhu khu bangin hotkhiatna nei unla, Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin na zang un. Kha Siangtho tawh kopin a tawntungin Pasian kiangah na kisapna khempeuh uh ngenin na thum unla, tatsat loin Pasian mi khempeuh adingin thu na ngetsak un. Amen. Amen. Inah hih munah kha Pasian i galvan, armor of God, mate, Pasian i galvan, Paul inah galvan a cih pen na tel mahmah hi. Amah galkap hi lo napi in tel mahmah hi. Bang hiam cih leh hih Lai Siangtho a gelh laitak amah pen thong sung mah om inah, thong sungah om cih pen galkapte inah a mat kul hi. Ahi a leh man kiman cihna hi. Tua hi ciah galkapte tawh Paul uh diakdiak bang pen galkapte in man, Roma galkapte in man thapai ci ni. Kiman thapai, thong kia pahpah maw taw. Ahi ciangah pen tel mahmah hi. A kim a pamte puansilh bang hiam cih pen tel hi. In aman pen hih galkap khat hi. Amah hi bang cia a lungchong theih nang, a safety om theih nading inah a kigin, a kidal theihna pen aman na tel mahmah hi. Tua ahih manin tua a tel pen ei tapidawte ding inah, thu mite inah i zat theih nading inah aman gentehna tawh i telsiam nading inah kician takin ah hong gen ahi hi. Halleluiah. Amen. Inah hih a lim sungah zong mu hi hang, lim sungah i muh dan hi pah hi. Inah tuate tawm khat inah en suk lai ni. Hih gal dona i cih pen dena i gen mah banah gal i do ciangin pen, gal a kido ding ciangin ah pen a masa penpen ah, a gal do dingte inah a bang cih kul uh, bang ahih kul uh, a kigin uh kul hi. Amen. A kigin uh kul uh. Ei pen a tawntung a kigingsa i hih ding kitangsam. Bang hiam cih leh ei gal do pen leitung ci le sa a kimu thei galte hi kei ci hi ve. Amen. A kimu thei lo kha gal a kido hi ci. Tua ahih manin ah gal i do ding ciangin ah a ki ready kul hi. I ready kei a leh bang ci, hong ki ambush hi. Hong ki ambush leh pen zo ding maw, lel ding? Kilel ding hi. Tua ahih manin pen ei pen a kigingsa i om den ding. Nungak pil ngate banga, amen, Kha Siangtho tawh a kidimsa i om gige den ding a kitangsam pen Pasian deihna ahi hi. Amen. Inah tua ahih maninah ei lam paninah i kithawi ding kitangsam. Hih kha galdona ahih kei leh hih Pasian i galvan a gen cianginah na bulh un ci ngiat hi. Amen. Na bulh un a cih cianginah ka phawk mahmah pen bang hiam cih leh, kuan bulhsak ding hia leh? Kua bulh ding hia hih pen? Eima bulh ding hi mawk hi. Siate hong bulhsak ding lo hi. Siate zong amau a na kibulh ve. Ang mipi in zong pen no a bang ci ding? Na kibulh ding hi uh teh. Amen. A yanga hih galvante hong piang a bawl galvan, hih lanyard hong bawl pen hong pia pen kua? Pasian in hong piaksak khitsa hi. Ahi zong tua hong piak pen bang ci? Midanga na bulhsak un zong ci masa lo. Midang in hong bulhsak na ngak un zong ci lo. Bang ci a leh na kibulh un ci hi. Amen. Ei le galdo ding tek ahih maninah pawlkhat ten thei, pawlkhat ten ngaihsun diang. A kei Pasian thu sungah hat keng, bangmah hi thei keng. Kei i ci om lel ning ci thei diang. Ei i om hithiat leh Satan in pen hong nopneh mahmah ding zaw hi. Tua i hat kei leh pen i hat nadinga pen hih lanyard-te i bulh ding kitangsam hi. Amen. Ei i om hithiat i galpa om hithiat lo e. Halleluiah. Tua ahih maninah ei lam pana pen bang ci? I bulh kul hi mawk hi. Inah i bulh kul hi ngiat hi ei lam pan. Mi hong bulhsak ding ngak kei ni. Tua ciang Jesu min tawh ka kibulh hi ci ding ni. Jesu min tawh Pasian galvante ka kibulh hi. Jesu min tawh Pasian galvante ka kibulh hi. Jesu min tawh i kibulh ngiat ding kitangsam hi a tawntung inah. Amen. In tua le tua galvante sungah tawmkhat ensuk leuleu ding ni. Inah, hih galvante lim sungah i muh mah banginah galvante pen tuate lakah galkapte hi, galkapte hi amau i watsung, ahih kei leh amau i uniform a kidalna hi. Hihte i et ciang kei bang hih lim pen, lim ka zonzon leh hoih ka sak pen hi ei ve, phial ah maw. Hih pen hoihsa pen ka hi ve, lim a tuamtuam cartoon khawng om inah. Bang a hih hoihsa ka hiam cih leh a mi lah muanhuai ei, sitset maw, a mi lah muanhuai ei. Inah a galvante pen hi sitset e, kician sitset e. Inah hih pen bel aw nuam mahmah kha ding hi. Hih pen gualzo kha ding hi ci-a kei bang a mu ka hi ve. Inah bang hang hiam cih leh ei lam pana pen Peter masa sungah gen mah banga pen i galpan pen humpi banga hun cianah ka ne zo ding hiam, kua ka khem zo ding hiam ci-a ama nasep hi inah ei lama pen, ei lam pana pen a bang ci-a a kituamsa i om ding kitangsam. Halleluiah. A kituamsa i om ding kitangsam. Covid lai inah i ci diam ahih kei leh tun a sawt lawmten Covid khawng hong langsak kik sawm pian uh inah. Inah a thei zong tampi om ni lah. Covid lai pen kituam ahi ve. A yanga pen tua Covid lai a kituam pen bang, a mai kituam hi lel ding ahi ve. Ahi a leh a mai kituam. A tua a mai a kituam hang a muk a kituam zenzen hanga pen a hu pen a muk nuai pan paikhia maw, paikhia lo, pai thei lua. Lungsung mahmah lo ahi ve. In tua pen dal zo het lo hi cih pen kimu ahi ve. A yang tua a dal zo lo hi a kici mana na tawm pen tua pen aana tawh hong kituamsak, hong kibulhsak ahi ve maw. Ahi a, inah leitung pen zuau thu inah a zo tawh kibang hi. A yang a tawpna pen Pasian thu in hong zo ding, thuman in hong zo ding. Amen. Bang hang hiam cih leh Pasian thu pen thuman, thudik, thutak bek hi. Tua ahih maninah kituam i cih cianginah a veka i muk tuam ciang ci lo, a veka kituam un ci mawk hi. Amen. Inah tua a veka i tuam theih nadinah Pasian inah nang le kei hong deihsak ahi hi. Inah tuate lakah dena i simte tawmkhat ensuk le hangah. Kawnggak. Tua hi ciangin kawnggak gak bangin thutak zang unla, thuman thutak a cihna hi. Amen. Inah thuman thutak kawnggak. Inah kawnggak dena a lim a zong en leng om in cinah. Hih kawnggak i cih pen a thupi mahmah, kawnggak hong bulhsak masa hi ve. In bang hanga thupi hiam cih leh a tunglam le a nuailam i pumpi weight ci mai ni maw, a kibalance penna pen i kawng ahi ve. Inah galkapte bang pen galkap kawnggak cih kha lo mai ve maw. Inah lakhia hi leng pen lakhia baih mahmah napi a nengnah phal inah mawk kaih dih leng pen kho mahmah vet se hi ve galkapte a pen. A kikoih ziau hi napi inah a yanga pen kai leng pen lakhia sam mahmah. A yangin pen aman baih lamta a kisap leh a suah ziau theih nadinga galkap kawnggak kibawl e. Tulaitak ei a dana hun lak kei hi dawh lutsuk kei a kul lo a maw. Inah a kibawl e ve. A hang khat om e. Bang hiam cih leh Hih gal sung khawngah a zenzen in a thau in hong khai henla, ahih kei leh gal sungah cihmawhna, natna satna in ah lam pai zo kei leng i kawnggak pan a kikai thei, i kawnggak pan a kikhai thei. In tua pan kibalance e. A zenzen i ngawng khawng pan hong kikhai leh man lian viang maw. Hong kikai leh pen man di ve. Ahih kei leh i khe khawng pan la kilumlet di maw, tua i si khawng leng khia mang di ve. In i kawng a balance pen hi, tua pen thupi sak hi. Amen. In ah tua tawh na gente in ah bang na gen hiam cih leh, kawnggak gak pai in ah thuman na zang un. Thuman tawh kalsuan un ci. Amen. Amen. In ah hih munah pen thuman thutak hi cih pen nam khatna Jesu hi. Jesu pen thuman thutak hi. Keimah in ah bangci Johan sungah thuman thutak lampi ka hi a, nuntakna ka hi a, khuavak ka hi a, bangci a leh thuman thutak ka hi, kei lo tawh bangci Pa kiang kuamah tung zo lo ding hi. Hih pen Jesu pen nang le kei in ah i neih loh a phamawhna a masa tua hi. In ah i gualzawh theih nading in ah hih galvante lakah a thupi pen ah pen Jesu zong kici thei. In ah Jesu nei man in ah tapidawte pen thumanna a nei dingte hi hang. Amen. Thumanna tawh a kalsuan dingte hi hang. In ah Pasian a thuman dingin hong deih hi. In ah khatvei ciangin i nasepna khawng, nisim i nuntaknate ah thumanna le cihtakna bangci a leh khahsuah kei leh tuate koi tak koih ding ci a leh na ngawng ah awk un. Tulaitakin ah ngawng awk, ngawng awk ci zen, khi maw. In ah khi neite bang tampi hong mu ka ve, suai khi. In ah khat veivei ciang ken bel hong theihpih keng in ah, zan khawng na suau tam bel thei keng in maw. In ah tui sung khawng lut ding leng pen a om lai mah diam mate. Mipi lak khawngah, misi khawng ahi zong pawi khawng pai ciang i ciah lam ciang ah, ka khi om lai mah hiam cia kisit ding a hong um pong kai ve. A om lai mah hiam maw. In bang hang hiam cih leh hih i khi pen i ngawng ah awk in thumanna le cihtakna bang hang in ah i awk ding deih hiam cih leh i lungtang tawh kinai mahmah hi. Amen. In ah i lungtang sungah na ngawng ah awk in tuate pen kem den ding, thumanna le cihtakna pen nei den ding cihna hi mawk hi, tapidawte pen. Amen. Amen. In ah Jesu pen a thuman Pasian hi a, ama thumanna pen a zui ding, a nei ding, a zangkhia ding nang le kei Pasian deih. Tua pen i nasepna, i business bawlnate ah, i sangkahnate ah, i sep le i bawlnate ah tua thumanna a deih Pasian hi. Amen. Tua thumanna tawh a kalsuan ding pen Pasian deihna hi. Halleluiah. In ah tua in ah tua kawnggak panin ah thuman zang unla, tua ciangin ah awmdal bulh bangin ah thumanna zang un. Den a i cih awmdal. Awmdal i cih pen den ciang zong man sungah zong om in cin ah, a nuai lamah en leng ah. Hih awmdal, i awmdal pen te sitset in ah, i awm pen galdo ciangah pen galten a kap uh pen bang hiam cih leh a awm hi. A awm bang hiam cih leh i lungtang om hi. In ah sago goten thei ding hi. Sago a go siamten, ahih kei leh a go munten ah sa a sih baih nadia pen a koi tak teng kidawt a leh a lungtang kidawt hi. In ah a siamten tel e maw. Kei bang tel khol lo ka hih ciangah nung khawnga Christmas lai khawnga, ya, Pa Paupite pawl, Pa Ukua, ya, Pa Kapte pawl, tua ciang, ya, Pa Kimte pawl maw tawh, amah hong hih ziau a, vit sang dawt ziau in ah a si leng khi a si ziau e maw. In ah kei bang pen ka kap a leh ka nuih bang suak liang. In ah thau tawh kap kai ve. A ka upmawhna bel khua zing in ah a thau tang uh om lo hiam cih kai ve. Pistol hi maw, pistol hi in ah a thu a bel tang guk om dei ve. Lawmten nuihsan kei uh e maw. Kei zong ciaung kei sam kai ve. Kap kei phek phek ci. Tang mahmah lo e, phamawh sa mahmah lo. Tai kaukau, tai kau thei vet lo. Kilamdang vet lo e. Kap kei, kap kei, bangmah ci vet lo, tai kaukau, tai kaukau lai a maw a vok pen. Si zo mahmah lo e gan pen. In ah li vei khawng ka kap khit ciangah bangmah ci lo, a bang hi peuhmah dia ci in ah. Sit kik in ah, Jesu min tawh. Aw tawh a tawpna kap demdam in ah. Aw, hong kithei zo sam maw. In ah tua ciang khat vei kap ben si pan e. In ah ka gen nopna pen bang hiam cih leh, a tua a sih ma pen, a sih baih nading le a site a luankhiat nading pen a lungtang pen kidawt hi ci ei ve maw, Pa Kim pan a gen ciangah. A lungtang dawt, pheksa si luang to, si pah lian ci ei ve. In ah hih Satan in pen a koi tak hong su nuam hiam cih leh, a sensitive mahmahna i lungtang mah hong su nuam hi. Halleluiah. I lungtang su nuam hi. Tua hi ciangah awmdal a kitangsam hi ta ve leh. Halleluiah. In ah Pasian kammal man bang na ci, na lungtang pen na kep mahmah in ci ei ve, na nuntakna bang ci leh a bulpi a nakpi ahih manin ah kem in ci mawk ve, i lungtang pen, i heart pen. Halleluiah. Halleluiah. In ah pawlkhat mihingte pen a tamzaw i khasiat mahmah ciang pen i lungtang mah pan pai hi, i lu pan pai lo, i khe pan pai lo hi a leh, i lungtang mah pan i khasiatna, i hehtheihna pen koi mah pan hong pai a leh, i lungtang mah pan. I lungdam theihna koi pan hong pai a leh, i lungtang mah pan. In tua hi cianga na khempeuh i thanem deihna bang i lungtang mah pan, i thahat deihna pen lungtang mah pan a kingaihsun. Ina i lungtang in na sem kei leh bang kici a leh, a si tawh kinai mahmah tai ve maw, ahi a leh. A sisi tai ve. A papai a ci dah maw. A sisi tai ve. I lungtang na sem not kei leh pen maw. In tua hi ciah i lungtang pen nak thupi mahmah hi ci. Halleluiah. In tua pen kitel takin a Paul un gen ina, tua i lungtang a thupi mahmah i lungtang pen i dal theihna ding, i kep theihna dingin a lennet om. Tua pen bang ci a leh thumanna ci mawk hi. Amen. Thumanna. Thumanna ci ni guai. Thumanna. A dang hi lo, thumanna hi mawk hi. I lungtang i kep theihna ding thumanna. Bang ci a, Jesu pen thuman thutak lampi Pasian. Tua mah bangah amah tawh a kituak thumanna pen nang le kei in i kep theihna ding. Bang ci leh mi zuau khemkhem i cih khawng nong mang hi. A lungtang mah pan pai e, ahi a leh a lungsim mah pan pai. Ahi hangah pen zuau khem thei dinmun hi napi in khem lohna pen koi mah pan hong pai a leh i lungtang mah pan hong pai. Tua ahih manin ei tapidawte pen a beisa in i khem khak leh zong ci ni, white lie ci-in ah zuau kang mate, zuau kang zong kizang thei e maw, nasepna khawngah. Kei ka cina khawng kici ziau thei. Ina, gentehna bangin ah khat veivei ciangin ah en pawi nei ci ni maw. Ahih kei leh misi khawng pai nuam in ah, ahi hangah pen khuan hong pia lo, i boss ten, ahih kei leh supervisor ten. Tua ciangah pen dam lo khawng kici kikhawl hop thei ven maw. A takah pen tua pen a thuman lo mai ve. Hi na mu hia leh, tawmtawm a thuman lo pen a thuman in i um mawh hia, thuman lo i um mawh? Thuman lo veve aw guai. In tua ciah i lam pana pen a beisa onte pen en tat nai lo. Thum ding hiang. Hong maisak in Topa ci ding hiang. Amen. I thunget ding tam e maw, tua hi leh. Pawlkhat ten ah i thunget ding kinei lo thei a khat veve teh. Thungen lo ci leng bang hia, i nget ding zong om mel kia ci om thei maw, home cell khawng a hia leh. I na kigen lo thei. Hia, tua dan khawng ngaihsun kik leng maw. Ina i thunget ding tam mahmah ding e. I thum ding tam mahmah ding e. Amen. In tua amah leitungah hi lai ciangah, tua hi na, tua cihtakna, thumanna le cihtakna, tua Pasian na, tua awmdal tawh a kidal ding, i lungtang a kem ding na Pasian deih. Amen. Ina tua ciah i khansa ciat, i feeling pen hoihtak i kep ding kitangsam. Amen. In tua ciah a nuai-ah pen, tua thumanna zang unla, kithawi-a khedap bulh bangin ah lungdamna thu hilhkhia dingin kiging un. Amen. Khedap bulh bangin ah, khedap a nuai-ah mu ni hang, a nuai-ah khedap na ci. Ina hih khedap tawh kisai pen bang gen nuam kiam cih leh, i foundation pi hi. Ina ken nidang a pen US kong tun cil a pen tua ta pi a thupi dia um khol lo ve. Mi ina company ah Aeon ah na sem kai ve, ka company set zong ah ka sep masak pen Aeon company hi ina. Aeon ah pen amau sikan na nei, tun zong nei lai inteh. Bang hiam cih leh steel toes ci kha lo ven maw. Steel toe ci ina, a khe muk ah, khepi muk ah, a kum kiukeu pen bang ci, sik kithuah. Tua hi leh pen bang lo khat hi kha leh zong pen i khe a kitan lo ding hi mawk ahi maw. Safety mahmah ding cihna hi ve, ahi leh a gik hong kiat pel zong, bang ci, a do zo ding. A dawn pen ahi hanga pen i khepi na le maw, kitang zo lo ve. Ahi leh ina i khut khawng na phial zong pen lem thei lai, i khut kitan phial zong pen kinungta lai hi. Ahi leh hang pen i khepi a cin khawng na hen o, i paidan, i pumpi a veka effect le ne maw. Bang hang hia, na ngei a leh, na ngei ding ve. Bang hang hiam cih leh a bul, a foundation pi. Amen. Ina tua hi cianga khedap pen a thupi mahmah na hi. In tua hi cianga kei bang tua company a ka sep tunga thei lo. Steel toe ci, a steel toe ci zong thei tuan lo. A Kawlgam la kizang ngei lo hi cia, gam na kizang lo hi cia. Walmart a pai, steel toe te koma ci, o, wataka mei ci, va lei lian. Ina tua pen amah set zong ahi cianga lauhuai thei hi kici ahi cianga ken a boot pen a lian mahmah, ahi bembam, a sa biaubuau maw taw. Ina ahi mian muat khat lei kai ve. Ong thei ten thei inteh, tua pen ka khawl dong mah ka zat hi maw. Sawt kikhom tu ten, to bel to mahmah. Ina ka zat steel toe ina zong gik mahmah e. Ahi hang pen a tunga pen gik khol lo e. Nasep i kuan tung pen. Ahi hanga pen nai hong sawt tektek ina, hong gik tektek e. Hong gik tektek, hong gik tektek, nai 10 khawng, nai 12 bang i din cianga pen, i ciah kuan ciang gik mahmah e maw. No tua dan a tui cung na nei ngei uh hiam thei lo. Gik kei e. Zing tunga pen zang mahmah i pai hian pen i tawpna cianga kipai mianmian e maw. Haksa mahmah gik e. Ina a ken thei lo. A tua ka thei thei cianga, ka nung thei cianga pen bang hiam cih leh, amau a sum pia zo zaw deuh tenah a sik om veve pen a zang mahmah om se ve ahi leh. Ei tua tam man pai maw. A khauhna, a tona kibang napi na hiang pen zang sitset, steel toe hi veve. Numeite bangin a pai setset uh ina. Nang a sik om lo hiam cih huai vial e maw. Pai satsat, pai satsat uh e. Ai a tam man ahi ve tuate pen. Hoih cihna hi ve, halleluiah. Ina hih ka gen nopna bang hiam cih leh, i khedap pen thupi mahmah hi. In tua hi cianga hih a thupi mahmah pen a bulpi hi, i foundation pi hi. I khe om kei leh i pai thei dia? Leng tawh i pai kul ding, khat in sawn kul ding ve nei a leh. Kipai thei lo. Mawtaw pen a pei kitap, a pei teng khempeuh mawtaw om kei leh a kipai thei dia leh? A kikaih kul mawk ahi ve, ahi a leh. Mihing zong tua dan mah khe nei kei leng mah ciang kikaih kul, kipuak, kizawn kul ahi ve. Ina hih munah pen a foundation a ciah mah pen bang hiam leh gupkhiatna thu. Amen. Ina lungdamna thu, lungdamna thu gospel ahi zong. Hih lungdamna thu pen a foundation pi hi Tapidawte i nuntakna. Amen. Tua ahih manin a nambat khatna mite kiangah i gen theih manin en kiptakin i neih kul a, tua pen i sungah a om det kul a, a nuntak det kul a, tua ciangin ah tua midangte tungah a kihawm thei pan hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih khedap pen a thupitna tua hong gen hi. In tua ciang a nuai-ah pen tua bangmah in tua banah ci, lungdamna thu a hilh dingin mate, lungdamna thu hilh ding cih teh, en khat veivei teh, kei sia lai lo nga, kei pen evangelist lai lo a, kei Pasian nasem lai lo a ci kha ding hi hang. Hih Tapidawte i mawhpuak pen Pasian thu gen ding pen siate tavuan hi lo ahi ve. Zaw lai-ah amau siate a pen amau a tuamtuam a maw taw. Ina Efet sungah i zong Galati khawng om leng ina amau a tuucing cih khawng maw taw, a tuu i cih pen, tuu i cih pen a keel ahi lo maw, a tuu bawng ahi lo. Ina pai cia a thumsate a cing cih khawng ven maw, hi a leh. Ina a keel zong bel hong om leh a tuu keel pen tuu suaksak ding cih khawng i khan cin maw. Ina i gen nopna pen a tuamtuam om e. A yang pen Tapidaw khempeuh Pasian i tavuan piak pen bang hiam cih leh hih lungdamna thu pen hilh ding hi mawk hi. Amen. Mi khempeuh hi tavuan hi. Mi khempeuh i mawhpuak hi. Amen. In tua i cia tua i hilh ding pen, i sep ding pen ei mawhpuak. Tua pen i galvan khat mah hi ci mawk ei guai. Amen. Galvan khat. Ina bang ci a leh tua galvan tampi gukte lakah khat bang om kei zenzen leh bang ci, thal hong lut thei dia leh? Hong lut thei mawk hi. Tua i ciangah pen hih a guk ah khat bekbek zong pen pelem thei lo hi. Amen. Tua manin Tapidaw khat i nuntakna hong gen hi, i kha nuntakna. Tua ahih manin a nuai-ah en suk den. Kithawi a khedap bulh bangin ah lungdamna thu a hilh dingin kiging un. Roma sungah bang ci, lungdamna thu hong hilhkhete in bang ci a leh bangzah in ah etlawm ahi hiam, Late sungah zong gen maw. Ina hih khe i etlawmna pen Pasian thu tangkona lungdamna tawh na gente hi. Amen. Tua pen nang le kei i vek a i mawhpuak hi, i tavuan hi. In tua ciangah a nuai-ah tua banah dawimangpa hong kapna thaltang kuangte. Thaltang kuangte ci ni le guai. Thaltang kuangte na sukmit nading un ah lumpuak bangin upna na nei tawntung un. Amen. Thaltang kuang ci se hi. Thaltang kuang. Hih thaltangte pen maw, a kuang hi ei. Ai, sorry. Ina thaltang pen a thaltang mawkmawk hi lo. A thaltang pen meikuang, a dawnah meikuang hi lai ve. Ina tua i ciah ka thaltang pen hong kuan ciangah pen kang ding cihna hi ve maw. Ahi a leh thaltang hong kha leh idea. Ina kha ding, hong khak ciangah kang ding hi mawk a ve. Thaltang bek hi lo na, a thaltang kuangte a kidal theih nading. Hih takah ka gen nop pawlkhat om. Amau i a zat zia maw, a zat zia pen bang dana zang uh hiam cih leh hih thaltang kuang pen hih awmdalna lum pen savun tawh a kibawl ahi ve maw. Kelvun khawng cih bang savun tawh a kibawl hi na. A tua ahi a, ei lum ci ni, hih lum maw, shield. Ina ahi a kim a pam pen sik tawh kituam ci maw. Tua pen savun ci ahi ve. Ina tua savun hi na, gal a do ding uh ciang ci. Gal a do ding uh ciang pen hih a lum a kidalna uh pen kawtsak uh hi ci ahi ve. A Lai Siangtho om lo a, hang amau hi Roma galkapte i zia a gen ciang maw, a context ah, a background ah pen kawtsak uh hi ci. Bang hanga kawtsak hiam cih leh thaltang kuang ci hi takah. Amen. Thaltang a kuangte na hong kap ciangin ah a kuangte pen a mit theih nading ah pen a kuang pen bang tawh kimitsak a leh tui in a kuang mitsak thei ven maw. Tua hi cianga hih a sa mahmah thaltang a kang a kuang velvel pen a mit theih nadia hong kap cianga a mit theih nadia en pen bang nan hih kul, i lum pen bang ahi kul a leh a kuan, bang hi a kuang ci zen, bang hi, a bang ci kul a leh a kawt kul ahi ve. Kuang le bel a kuang nih kisuk kha le bel man ve maw. Khauh pai kha dei ve maw. Tapidawte pen khat veivei ciangin ah hi phekphek, hi phekphek i cihna pen a kuangsa i om man na hi ve. A keusa ve maw, diahsa nam lo ve. Kha Siangtho sa kidiah lo. Tua hi cianga a keusa mawk hi cianga a keu khat in ah kammal keu khat hong lot phei. Tua ciang hih lam pan zong a kammal keu man na dawn mawk hi cianga pheksa kuang lian nak kuan mahmah kawng ziahziah hi mawk ai, kang ziahziah thei lai maw, tampi lawh thei lai. Ahi a leh tapidaw nuntakna pen. Tua hi ciang hih Roma galkapte in ah hih galkap khat hi a kidalna pen Satan i thaltang a kuang hong kap ciangin ah mate, a kuangte na sukmit nadingin ah, a kuang a mit theih nading pen ei pen Kha Siangtho tawh, mei tawh, tui tawh kidiah a na kawt dikdek ding. Amen. In ah tua lum na zang un ci mawk hi. In ah Kha Siangtho tawh kidiah ding, kawt zihziah ding. Amen. In ah keu lo ding, keu satsat lo ding, kitam satsat hi. Kei bangah gen thei zel ing. I mansia zunga a semten tel nu cin ah, man pen amau bang tawh, man pen khut tawh let dih uh cia bang tawh len hiam cih, rubber khuttuam tawh len uh ahi ve. Hih i mawtawte, hih i mante khawng zong en leu cin ah, amah rubber tawh kikoih ve. Bang hiam cih leh, man i teihte sa pen khauh mahmah ci ahi ve maw. I nak khauh lo mahmah i ciang mah, hih a khauh pen a khauh dang khat sik khawng tawh, sing khawng tawh koih leh pen kitam setset ahi maw. Tua hi ciangah a khauh mahmah pen bangin ah khosak hiam cih leh, a nem mahmah kizang e. Tua hi ciang rubber khawng, tua kawzi khawng maw, tua tawh hih mante khawng a kikhosak bek ahi ve, mawtaw khawng zong. I na khempeuh a tua ci mai maw. In ah a nem mahmah tawh. In ah a gen nopna bang hiam cih leh, i nuntakna sungah a khauh mahmah ci ni. A khauh mahmah haksatna ahi zong, a khauh mahmah suang lungtang ahi phial zong maw tawh, a nem theih nadinga pen i vot dikdek a kul hi. Ahi zong tua a khauh le a khauh nih hi leh pen bang ci thei a leh, kuang vetvet so, nena bang ci a leh, so vingving ci ve maw. Lai Siangtho so ci ve maw. A so dih mawk ahi ve, tua leh so ding, kuang ahi cia so hi mawk ahi ve, ahi a leh. Tui khawng a kuang a san luat ciangah pen bang ci a, so vitvit kang ziahziah mawk ahi ve. In tua dia Pasian deih lo. A kuangte pen a mitsak ding maw tawh, in tui tawh a buak mit ding, daihna a pia ding, peacemaker. Tapidaw nang le kei pen kilemna a piangsak dingin Pasian hong deih hi. Amen. Ei i om manin ah i pawlpi kilem ding cih khawng, ei i om manin ah i lawmte kilem ding, ei minin i mai, a bang cia, ei i om manin ah sung le pu maw, kua kua a tuamtuam ci mai ni maw, tua innkuan sung, ei mi innkuan ci ni, ei mi innkuan sungah sungta pu tu maw mak ci mai ni, a tua teng ei i om manin ah hong kilem ding hi mawk ahi ve. Amen. In ah a peacemaker ding Pasian deihna tua na hi. Amen. In ah en ei tungtawn pana pen kilemna a piang ding pen, Pasian daihna a piang ding pen Pasian deihna. Tua ahih manin ah bang ci, in ah mualtung thungetna pen, "Blessed are peacemaker," mate. In ah mi a kitawngte, a kilemsakte pen thupha ngah mi ahi uh hi, ci mawk hi. Amen. Pasian tate cihna ngah ding uh hi. Pasian tate i hih manin ah en bang cihsak ding a leh, mitsak ding hang, meikuangte mitsak ding hang. Amen. Amen. In ah tua banah dawimangpa hong kapna thaltang kuangte na sukmit nading un ah lumpuak bangin ah na nei tawntung un. Huai no hehpihna tak tawh a nuai hong paisak ve. A limah hih lum tawh kisai tawm he. A nuai ah om lai o, khatvei hong paisak lai o. Om lai, a lum dang om lai, a man dang om niam thei lo. In ah hih lian ei. Hih khat ka gen nop om se ve. Hih pen lum hi ven maw, ahi a leh. Tena mi khat in lum pen en khat ta nei ve, mi khat in, ahi a. I kidal bang a khat ta nei. Ahi zong pen gal sungah hih video khawng en ten zong thei nin la, hih historical khawng maw, documentary khawng en ciang ah, hih dan ah galte pen hih dan ah kido ahi ve. Bang hang hiam cih leh, khat bek in ah, khat bek in dan leh pen a gei khawng pan, a nung khawng, a mun dang pan a hong kap thei ve. Ahi a leh kha thei lai veve. Ahi hang a pen hih a lomlom a vek a dal khawm, kidal khawm in ah a om ciang ua pen a tung panin na lah bang ci, thaltang in ah kha zo kei ei. A mai panin zong lah kha zo kei ei. A koikoi pan a om zong pen amah a tamzaw pen hih lum i cih, galkap cih pen a mainawt ding a Pasian deihna hi in ah, a nung, i nung a ngat lo dia deih. Mainawt den kei ding ci a deih cia a nung lamah kidalna a koih lo zong hi kici in kigen in maw. In ah tua mah zong kipsak mai nin la. In ah amau a mai lamah i galte pen hih dan a a do khop uh teh kuamah in ah chuphoh zo lo hi ve. Teng pai zo hi ve. Bang hang hiam cih leh a tua kidalna pen koih khawm uh. Amen. In ah Jesu in zong na gen ahi ve. Note nih le thum kigawm bang ci a leh om khawm in ah thu ngen khawm ding, sem khawm ding, pang khawm ding, mapan khopna a deih Pasian hi. Amen. In ah tapidawte pen a tangtat ding a Pasian deih lo. Kipawl khawm ding ngiat. Thu um mi dang a dangte tawh kipawl khawm ding ngiat. Hih kipawl khawm i ciang in ah physical in ah mun khat ah sun thapai zan thapai ni ah biakinn ah giak den nin la, hih biakinn pan nasep kuan nin la, hih biakinn mah panin ah zi pai ni cih hi lo hi. Hih dan in ah tapidawte in ah kidal, dalpih khawm i cih ciangin ah i mimal nuntakna ciat ah gensiatna ahi zong, ahih kei leh dona ahi zong, ahih kei leh haksatna tuamtuam ci ni, Satan zetna tampite pen, a tuamtuamte pen ei bek in ah kidal zo lo, Ahih kei leh ei bek hi i dal sangin ah dal khawm in ah om khawm leng tua in ah gualzawhna ngah hi. Amen. In ah tua pen gam kikek zo hi. In ah tapidawte nuntakna pen hih sungah hong kilangsak mahmah hi. In hih zetnate pen hong pai hamtang ding. Ahi hang i kidal ding pen Pasian deihna hi. Halleluiah. Halleluiah. In ah khat hong gen leng ah gentehna khat, nungkha sung, nungkha sung hi in ah a sawt nai lo khat ah pen ka mang sungah a lamdang khat man kai ve. A lamdang a tuamtuam man in ah ken zong ahi hang tua zong pen a lamdangpi khat. Bang man ka hiam, bang man ka hiam cih leh ka mang ah pen Pasian nasem nupa khat om in ah tua tawh kimu ka mang ah. Tua leh tua Pasian nasem nupa tawh kimu in ah, tua leh amau ui nih a hoih mahmah, ui a dawng miumeu ci ni, a cidam mahmah, a moi lai nih tawh hong pai khawm, hong ton khawm uh hi ve. Tua leh kei mawtaw tung pan a tuak ding kithawi in ah a ui in ah hong nak thapai e, hong nak thapai, hong tawng thapai den. Tua leh sia aw ci in ah tua Pasian nasemte kiang, hih ui bangci hong pet diam aw, tawmkhat na na kho thei dia cin. Phamawh kei e ci. Aman pen phamawh sa lo. In ah na kho lo e. Tua leh kei mawtaw tung pan a pusuak ngam mel pha lo. Hong pet kha le aw ci. Amau lang nang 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 thapai e. In ah tua leh aman na bangmah ci vet lo e. Bangmah ci ken ci a bang lemlel in ci. Na thudon mahmah lo. Tua leh a den ciang a pai nading khat om ahih ciang a tua pai kul ahih ciang a pai. Tua leh a uite in ah hong zui luailui, a uite gel suak ve. Hong zui luailui in ah aman na kho tuan lo ve. Tua leh inn sung lut in ah, inn sung ka lut khit ciang a bel a uite inn pualam ah hong ngak in ah amau le amau nawm in ah. Tua leh tua laitak a khanglo lian kai ve. Khanglo in ah ka mang ah pen, ka khanlawh ciang pen lamdang sa kai ve. In gentehna bangin ah tua farm khawng a nasem khawng le thu khat e maw, ui tawh hong pai cih pen. In ken lamdang sa kai ciang ka mang sung, ka mang ka thawh ciang a pen thu ngen kai ve. Topa, hih na deihna bang hiam, bang deihna hiam, bang dan hiam ci a dong kai ve. Tua leh thu ngen in ah, a thu nget khit ciang a Pasian ah hong genna khat om e, a khiatna pen. In ah hih pen zetna hi hong ci e. In ah ui pen vantungmi hi lo ahi ve. Halleluiah. Ui pen vantungmi ngei lo maw, vantungmi lo vakhu khawng, ahih kei leh meilum khawng, mei khawng ahi zong a tuamtuam om ding ven maw. In ah ahih kei leh vantungmi khawng ahi zong. Hih pen zetna hi hong ci. In ah hiang a pen hih zetna pen kha sungah zetna hi ci. Amen. In ah tua ciang a ka lung a nop loh hong nuam kik bilbel e lam khat pan a. Aw, hih zetna hi maw, hih zetnate pen kha sungah kizo zo lo ding hi. Tua Pasian vangliatna kizo zo ding cin. Ka lungsim khat ka puak ziang nuam kik e. In ah ka gen nopna bang hiam cih leh zetna pen a kituak, a kituaktuak. No zong tuak ding uh teh. In ah hiang pen tua zetna hong pai ciang pen a pongsan a tuamtuam hong pai e. A design a tuamtuam tawh hong pai e. In ei lametna zong hi thei, zong hi lo thei. Mi tungtawn khat pan zong hi thei. Innkuan sung pan zong hi thei. Ahih kei leh i kinai pen lawm le gual pan zong hi thei. Zetna pen a tuamtuam hong pai thei. Ahi zong tua zetna i zawh theih ni nen Pasian ah tua gualzawhna, vangliatna pen nang le kei tung pia khin zo hi. Halleluiah. In ah tawmkhat pai semsem ni la. Tua ciang na sik lukhu. A nuai ah pen bang hiam cih leh sik lukhu khuk bangin ah hotkhiatna nei un la, Kha Siangtho in hong piak Pasian thu namsau zat bangin ah na zang un. Sik lukhu. Mate, sik lukhu. Hih a lukhute pen i et ciang a sik lukhu pen, amau i lukhu pen a vek a kituam e, a mai zong kituam e. Ahi a leh a pang zong kituam, a vek a kituam ahi ve. A kam lo siah ci bai ni maw, a hu dik nang lo siah. In ah hih ciang a bang phawk ka hiam cih leh hih galkapte pen na pang langkhat hong kibet leh bang ci a leh na pang langkhat na dawh in ci om hi ve maw Lai Siangtho sungah. In ah hih galkappa bang pen a pang beng ding hi leng pen i khut na mahmah ding hi ve. A bengte na zaw ding hi ve. Khat vei beng. A dang khat hong dawh lai beng leuleu. Nang nat ding hi ve, i khut na ding hi ve, kitang ding hi maw. In ah a yang tua bel kong gen pongmawk hi in maw. Ka phawk khat kong gen pongmawk hi in ah. I gen nopna bang hiam cih leh lungchung mahmah e, a mai maw. Sukha lo. A sukha lo ding a mai. Tua ciang a, a tungah pen a khala tuamtuam nen tua pen amau i bawk khat bawk nih, bawk thum, san khat san nih ci bang a. Amau a reng a reng a om dan in a zawm a, amau galkapte a. In tua i gen nopna pen bang hiam cih leh hih lukhu pen, i lu pen, i lu om kei leh mi kisi hi. Pak a maw, i khuak in na sem kei leh kisi. I lu khong kitan leh dam lo hi maw. I khut i tan hang kinungta, i khe a kitan hang kinungta veve ahi a leh. In a hiang a pen i lu om kei leh pen lem lo hi ve maw. Tua ciang i lu pen nak thupi mahmah hi leuleu hi ve. I lungtang a thupi zah khat i khuak thupi. Halleluiah. A nih a kizom mawk ahi ciang maw. Tua ciang a dangte i pumpi sungah a dangte om luang pen i khuak na a sep lai nak a leh pen i lungtang, bang cia, hoihtaka pongman i tha a bei hang, i tha a om loh hang pen na nungta lai cihna hi ve. A gen nopna bang hiam cih leh pen tua Kha Siangtho lukhu mate, in ah sik lukhu, sik ci ngiat hi, sik lukhu bangin ah hotkhiatna nei un la. Kha Siangtho in ah hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin ah zang un. In ah, namsau, hih munah bel namsau ci-in ah i man nadingin ah hih tawh hong khup nuam ing in ah, i gen nop bel tam in ahi zongin ah hun pai teh. Hih namsau cih tawh kisai tawm khat gen nuam ing. In ah, en ei pau in bel namsau ci ziau. Ahi hang version pawlkhatte bel temta ci hi ve maw. Temta. Hih munah pen tua 77 version ah temta ci hi ve. Tua pen ken thupi sa kai ve. Bang hang hiam cih leh, en namsau i cih ciang a tom maw, a sau? A sau cihna hi ve. Tua hi ciangah, ahi a Lai Siangtho sung a deihna lian pen a sau zeza a genna hi lo. A tom, nam tom, ahih kei leh temta ci pak ni. A ta i cihte bang ci a, khuata cih khawng maw taw. Ahih kei leh tuipi tuita ci veng maw. A neute gen nopna hi in ah. Hih munah pen a tem tom, a tem neute a genna hi, pi nih kim khawng a pha ci ni, a man sawt zong in ah. Hih pen a khiatna khat om se hi ve. A khiatna khat om. Bang hang a khiatna om hiam cih leh, namsau a sau zezate pen bel galdo nadingah a kizang hi in ah. Ahi hang hih a tomte pen, a tomte pen a ni kat taih puai. Kidal nading hi in ah, ahi hang a pen a ni kat taih puai. Ei tawh a tawntungah hih ziauziau nading. In ah video khawngah i et ciangah pen hih tem a tom a zat siamte pen effective mahmah e. A suknana pen kek ziahziah, su ziahziah thei maw. In ah khauh pai mahmah ci hi ve, a gen uh ciangah. Hih a zawmahte, hih a galkapte, a zia, a gen uh teh. In tua pen bang hiam cih leh, hih Pasian i hong piak kidal nading bang ci a, galvante khempeuh lakah a tamzaw nga teng pen kidal nading ciang, mate, i kidal nading ciang, i bulh ding ciang bek hi in, ahi zong pen hih a tawpna le hih khat bek pen bel en i suk kik nading, i vat kik nading na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang a tamzaw pen kidal ding hi mawk ahi ve, kituam ding cihna hi. Ahi hang a khat pen Pasian a bang pia hiam cih leh, hih nam tom, a ka hih temta ci ni. Hih na temta no, hih temta tawh pen kidal nading hong pia hi. Hih pen bang hang a kidal kul hiam cih leh, hih tem pen a lang nih hiam tem hi ci ve maw. Hebru sungah bang na ci a leh, Pasian kammal pen bang tawh kibang ci a leh, a lang nih hiam namsau tawh kibang, a lang nih hiam tem tawh kibang ci ngiat ahi ve. In ah a koikoi hiam ngiat mate, in ah i guhna tawm bun cihna hi. Tua hi in ah, hih mun Siangtho, tua pen bang ci a leh, Logos ahi a. In ah Logos kici in ah, Greek te in ah Logos in ah, tua Logos pen bang hiam cih leh, Pasian kammal Lai Siangtho bu, tua hi, a Lai Siangtho bu a bu a i neih pen, tua pen Logos, Pasian kammal khat. Tua ciang Pasian kammal nih, a nihna mai ve. Tua pen bang hiam cih, bang a leh a thei kua? Pasian kammal Rhema, Rhema, ahi a leh, Rhema Christmas light i cihte khawng tua pan hong pai ve maw. In Rhema, hih Rhema leuleu ciang pen bang hiam cih leh, tun gentehna mai in ah, Lai Siangtho sungah, na pasal ding na zi ding tua hi, ci hong gen hi a leh. Amah a formula bek hong gen hi neng, bang dante ci hong gen hi ve maw. Ahi hang a pen gentehna mai sangnaupangte tun, sangnaupang om viang. Koi college pai ding. Mate, ORU maw, OSU maw, ahih kei leh state dang maw, ahih kei leh bangteng om a hiam maw tua hi a. A tuamtuam college tampi om ding ve. A koi college kah zaw ding. Lai Siangtho in tua hong gen lo e, ahi a leh. Tua hi ciang a tua hong gen theih nading pen bang kitangsam hi a? Pasian i Rhema kitangsam hi ve. Halleluiah. Rhema i cih ciang pen Pasian i hong hopihna. Halleluiah. Hong hopihna. Tulaitak Lai Siangtho Pasian kammal pen nei khin hi ngei. I kisap lai pen Pasian hopihna kitangsam ngiat hi hang. Amen. Pasian hopihna kitangsam hi hang. Pasian hopihna tawh i ma a tun zo dingte hi hang. Amen. Tua in ah gualzawhna hong pia zo ding hi. In tua man hih Pasian hopihna pen a kitangsap hun in a kisapna bung dungzui ah Pasian hong hopih hi. In ah i tawp nading in ah, khat hong gen lai in ah ka gen ngei diam bel thei keng in ah. Hih Tulsa a sia, i siate khat ci ni, i siate khat hong si ahi ve. Tuma kum bangzah lai hiam khat a. In tua hong sih ciang a pen, a tua pen ka mang dan lulu, ka vision dan in ah, tua zong a tuampi khat hi in ah, a lamdangpi khat hi in ah. Tua hong sih laitak a pen hun kibawl ahi ve. A taktak bel hi kei in ah, a tak hi lo ka ciah ka vision dan hiam ka mang hiam khat sangsang in ah. A tua ciang a tua misi, pen hun kibawl zihzian, mipi kibawl. A tua le tua hun laitaka pen nupi khat, thungenngen nupi khat ci-inah, a mi dong bel ken tel tuan kei inah, a tua kei theihna maw, hong dingto e. Hun bawl laitaka, hun kibawl laitaka, hih siapa pen a sihna pen tua hang, tua hanga si hi ci. Hong gen ziazia mipi lakah. Tua le, heu ci, mi kidai khipkhep. Hun a kibawl lai ci-in kilai, kidai khipkhep, kuamah pau ngam lo. In tua le, a tua laitaka, a tua ci hanga hih siapa si hi ci. Aman gen ziazia. Tua, Pasian, Topan tua bang ci ci, gen ziazia. Prophet dan suak ve maw, prophet tu ziazia. A tua le, tua laitaka kei zong a nunglam khat a om ka ve kei. In tua le, Pa Kha Siangtho in ah hong hopih e, a kei hong hopih. In ah tua nu gen pen man lo hi. Rebuke in ci. Bang ci a, rebuke ci ci. Man lo ahihna pen gen khian hong ci e. A tua pen hong sawl e, Kha Siangtho in ka sungah. In ngaihsun in ah, mipi hizah a om, siate khawng om zihziah. Maw taw, in ah lenglate khawng om zihziah. A tua kei va dingto leng, kuan hong um mawk ding hiam, hi thei mawk ding hiam ci-in ah, ding pak lo, ding pak lo. A hanga pen, ka sung pan a sawl citang kisawl in ah, hih thu pen thuman lo ahih manin ah, a man loh lam pen na gen ding nang tavuan hi ci-in. Ka sung pan a hong sawl toto in ah, in ah Kha Siangtho sawlna hi, Jesu min tawh pai meng in ci, ding in ci, tua hong sawl. A tua le kei zong maizum pipi a, mainop a na pipi a, dingto. In ah hih a sanggamnu a mai-a hong gen pen thuman lo hi, ci-in ah Kha Siangtho in kei hong sawl hi, ken ci leuleu, dingto leuleu. A kitaih tawh kibang kei maw. In ah, a taktak lian bangin bel, a vaisa mahmah ding na nei ve. Lai bang a om bangin bel lai bang kimit thei maw. In ah, a vaisa ding khat in. Ahi zongah pen, a tua le, mi khempeuh in ah khut beng in e ci-in awng ngeingai e, misi lakah. In tua le, khang lo in ah. In ah lamdang sa mahmah, a tua dan zong a lamdangpi, a taktak hi le zong, hih ngam khol loh thu in maw. In ah, zahzah man phial zong ci mai ni, hih ngam khol loh, lumuzi khat tawh, hih ngam khol loh thu hi ve tuate pawl pen. A hanga pen, ka mang sungah pen Pasian tua hangsanna khat hong pia. Hong hopih ci ni, tua rhema ci ni. Rhema i cih pen tuate dan hi, halleluiah. Pasian a kisap hun ciangah a kisapna hong gensak. Tua ci a prophet piuh, mate. In ah, hih lakah a kitangsam tua om uh ci e cih khawng maw taw. In ah tua damna a ngah om uh ci e cih khawng e. Tua in damna ngah uh ci, rhema hi ve hihte pen. Pasian a kitangsap hun a hong gensak hi. A tawntung a bel zong hi khin khol lo maw. Ana, hong gen lo pia zong en, i lunggulhna khat i va gen ding zong hi lo leuleu, rhema i cih pen. Amah Pasian le i kikal hi mawk ahih ciang maw. In Pasian thei mawk ahih ciangah. In ah en i lunggulhna khat i gen pong na hi tuan lo. Pasian hopihna sa in ah, i upmawhna ci zong hi tuan lo. I gen nopna bang hiam cih leh, hih i haksatna khempeuh i gualzawh theih nading, Satan hong dalna khempeuh en i do kik theih nading, i defense kik theih nading pen Pasian in ah temta zat bangah i zat theih nading Pasian kammal hong pia hi. Tua kammal tegel pen Logos a kici hi. A kikhel mahmah lo, a bu sunga om i Lai Siangtho le Pasian hopihna aw, i sungah, i lungtang sungah hong hopihna rhema, tua a kitangsam hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih Pasian i galvan namkimte tawh a gualzo ding in ah, hih kha galdona ah, maw taw, in i kha pawipi ah a lut ding in ah, i vekin ah dingto ding hi hang. Amen. Dingto in ah hih la sa in ah, la i sak kawm in ah kiapna zong hisak ni hih la pen. In ah, Galhang Jesu, mate, Galhang Jesu i cih la sa in ah, a la bekin sa lo in ah, gal a dodo, kha sungah a gal a dodo mah in ah kingaihsun.